ס'האלט מיט די משנה א נייע פרק, די ניינטע פרק, פרק בן סורר הנשרפים. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsor, די נייע sponsor, ר' שלום האלצמאן, שלום צבי האלצמאן, לעילוי נשמת זיין זיידע רבי עקיבא יוסף בן רבי דוד עליו השלום. So, אונז האבן געלערנט די פרק ארבע מיתות, האבן געלערנט א רשימה פון אלע וואס ווערן פארשטיינערט. The last one on the list was די בן סורר ומורה. מיט דעם האט מען געענדיגט די אכטע, די לעצטע פרק וואס אונז האבן געלערנט. יעצט גייען מיר אנהייבן די next one אין די series, עניני שריפה, ווער ס'ווערט פארברענט. זאגט די הייליגע משנה, ואלו הן הנשרפים, די זענען די וואס גייען ווערן פארברענט, הבא על אשה ובתה, איינער וואס וואוינט מיט א פרוי און איר טאכטער. So, פשוט לערנט מען, ס'זעט אויס at the first בליק אז מ'רעדט וועגן איינער האט חתונה געהאט מיט א פרוי, און שפעטער האט ער געוואוינט מיט דער פרוי'ס טאכטער. שטייט אין פסוק ערות אשה ובתה לא תגלה, אבער מ'וועט זען אין די גמרא אז ס'איז גארנישט אזוי פשוט אז דאס מיינט עס. ובת כהן שזינתה, א אשת איש, א בת כהן וואס האט מזנה געווען איז אויך בשריפה. Now, יש בכלל אשה ובתה, whoever this אשה ובתה וואס שטייט אין די תורה איז דא א ריבוי און מ'גייט מרבה זיין אויכעט בתו זיין טאכטער, it's gonna be somewhat יבמות flavor tonight, ובת בתו זיין טאכטער'ס טאכטער, ובת בנו זיין אייניקל פון זיין די טאכטער פון זיין זון, אבער אויב ס'איז געבוירן געווארן נישט פון זיין פרוי, מ'רופט עס נישט אן בת אשתו, פארוואס? ווייל ס'איז געבוירן געווארן מאנוסתו ווען ער האט מאנס געווען א פרוי, so סיי בת בתו אדער בת בנו רעדט מען ווען ס'איז געבוירן געווארן מאנוסתו, איינער וואס ער האט מאנס געווען און ס'איז ארויס out of wedlock. Now, even though אנוסתו הייסט נישט אשתו, אויב אזוי בתו איז נישט בת אשתו, איז נאך אלץ אסור פאר אים חתונה צו האבן מיט די אייניקל, און ס'איז דא אויף דעם א איסור שריפה. ובת אשתו, די טאכטער פון זיין פרוי, פאר דעם איז דא נאך א פאל יעצט, יא, בת אשתו, דאס איז זיין ווייב'ס טאכטער, ובת בתה, ובת בנה, even though ס'איז נישט זיין אייניקל, it could be, it could be a joint אייניקל, or it could be only her אייניקל, חמותו, זיין שוויגער, ואם חמותו, די מאמע פון די שוויגער, ואם חמיו, די מאמע פון זיין שווער. קומט אויס צווישן די 10 וואס מען האט דא אויסגערעכנט איז דא צוויי דורות, לאמיר געדענקן די די ווערטער, צוויי דורות למעלה, דאס איז זיין ווייב, איר מאמע, די שוויגער, די און די ווייב'ס באבע, די שוויגער'ס מאמע אדער די שווער'ס מאמע. אדער קען זיין למטה, זיין פרוי, איר טאכטער, און איר טאכטער, און איר אייניקל, אדער די פרוי, איר זון, און איר טאכטער. So קען זיין דריי דורות אויף ארויף, דריי דורות אויף אראפ. Now, די משנה האט אנגעכאפט, הבא על אשה ובתה. די יסוד, די פסוק רעדט וועגן אשה ובתה, די מקור פון דין שריפה ביי די סארט עריות, רעדט מען וועגן אשה ובתה. דאס איז די, לאמיר עס רופן די אב, די תולדות זענען אלע וואס גייען ארויסקומען פון דעם. So לכאורה האט מען דא געמיינט זיין שוויגער וואס די תורה רעדט וועגן דעם, right? לכאורה דארף מען דערמאנען די שוויגער וואס די תורה רעדט, די עונש שטייט דערפון אין די תורה. Now, אבער די משנה האט נישט אנגעכאפט הבא על אשה ואמה אז ס'זאל מיינען אשה זאל מיינען זיין פרוי און אמה זאל מיינען חמותו. Right? נאר הבא על אשה שנשא בתה לא קתני, ס'שטייט נישט ער האט געוואוינט מיט א פרוי וואס ער האט חתונה געהאט צו איר טאכטער, in other words זיין ווייב'ס מאמע, דאס שטייט נישט, אלא הבא על אשה ובתה, מכלל דתרוייהו לאיסורא, סיי די פרוי סיי די טאכטער זענען ביידע אסור, so וועגן וועם רעדט מען דא? Again, אויב ס'וואלט געמיינט זיין ווייב, זיין ווייב איז נישט אסור. שטייט, אלע זענען אסור, די פרוי מיט איר מאמע, so די פרוי מיט איר מאמע קען נישט מיינען זיין ווייב, זיין ווייב איז נישט אסור. מוז זיין מ'רעדט דא וועגן איינער וואס איז נישט זיין פרוי, איז דא א אשה ובתה וואס זענען נאך אלץ אסור. ומאן נינהו, ווער זענען די וואס זענען חוץ פון די ווייב וואס זענען אסור? חמותו איז זיין שוויגער, ואם חמותו, די שוויגער'ס מאמע. So ווען די משנה זאגט, הבא על אשה, א certain פרוי גייט מיינען די מאמע פון די שוויגער. או על בתה גייט מיינען ווער? Help me out. די שוויגער'ס מאמע איז אסור. און אויכעט בתה די שוויגער. געוואלדיג, very simple. גייען זיי געהארגעט ווערן בשריפה. וקתני, ס'איז געשטאנען אין די משנה, יש בכלל אשה ובתה, ס'דא נאך וואס מ'גייט ארויסלערנען, נאך איסורים וואס זענען אויכעט שריפה וואס איך גיי ארויסלערנען פון די אשה ובתה. מכלל קומט אויס דתרוייהו כתיבי בהדיא אז די עונש שריפה אויף די צוויי פרויען וואס שטייט אין די משנה חמותו און אם חמותו שטייט בפירוש אין די תורה, זיי זענען די אב למשריפים, נאכדעם איז דא והנך מדרשה אתיא אלע אנדערע גייט מען ארויסלערנען פון א דרשה indirectly ס'שטייט נישט אפען אין פסוק. זאגט די גמרא הניחא לאביי, דאס שטימט זייער גוט לויט אביי וואס אונז גיימיר זעהן דף עיין ו' עמוד ב', ס'איז דא א מחלוקת צווישן רבי ישמעאל און רבי עקיבא אין א ברייתא לגבי די פסוק וואס לערנט ארויס די עונש שריפה ביי איינער וואס וואוינט מיט חמותו. דאמר וואס ער זאגט משמעות דורשין איכא בינייהו, ס'איז נישט דא קיין מחלוקת להלכה צווישן די תנאים וואס שטייט דארטן, נאר זיי קריגן זיך אריין ווי אזוי פונקטליך גייט מען דרש'נען די פסוק. די מחלוקת איז די דרך הדרוש וויאזוי ס'גייט זיין, לויט ר' עקיבא, די פסוק אליינס לערנט אויך אז הבא על אם חמותו, די שוויגער'ס מאמע איז חייב שריפה, לויט רבי ישמעאל שטייט עס נישט בפירוש אין פסוק, נאר מ'לערנט עס ארויס פון א דרשה, so די מחלוקת איז אויב ס'שטייט אין פסוק אדער מ'לערנט עס ארויס פון א דרשה. אויב אזוי מתניתין מני ווי וועם גייט שטימען די משנה אז די עונש אויף די אם חמותו שטייט יא בפירוש אין די תורה גייט עס מוזן זיין כרבי עקיבא היא, גייט שטימען אזוי ווי רבי עקיבא. so לויט אביי קען מען זיך א עצה געבן. אלא לרבא אבער לויט רבא דאמר וואס ער האלט אז חמותו לאחר מיתה איכא בינייהו, אונז ווייסט מען ס'דא פארשידענע איסורים וואס ווערן מותר נאכדעם וואס די מענטש שטארבט, לאמיר זאגן די ווייב בשעת זי לעבט איז די שוועסטער אסור, איינמאל די ווייב איז געשטארבן, די אייבערשטער זאל אפהיטן, איז די שוועסטער מותר. so רבי ישמעאל רבי רבא האלט אז חמותו לאחר מיתה איכא בינייהו, אז רבי ישמעאל און רבי עקיבא קריגן זיך אריין אויב די חיוב שריפה איז מיט איינער וואס וואוינט מיט חמותו נאכדעם וואס זיין ווייב איז געשטארבן, אדער אם חמותו, די באבע בחיי אשתו, איז יעדער איינער מודה אז דארט איז דא א עונש שריפה, נאר לערנט עס ארויס פון א דרשה נישט פון די גוף הפסוק. אויב אזוי לויט די שיטה מתניתין מני ווי וועם גייט גיין אונזער משנה? ס'שטימט נישט נישט לויט רבי ישמעאל און נישט לויט רבי עקיבא. אמר לך רבא וועט רבא דיר זאגן תנאי דארפסט לערנען די משנה, לייג צו א קליינע change, הבא על אשה שנשא בתה, ער האט כשר'ערהייט חתונה געהאט מיט די פרוי, און ער האט יעצט געוואוינט מיט איר מאמע, so ער האט געוואוינט מיט זיין שוויגער, נישט לגבי די שוויגער'ס מאמע, מען רעדט וועגן זיין ווייב און איר מאמע מיט איר שוויגער, קומט אויס לויט רבא האט די תורה געשריבן נאר די איסור פון חמותו זיין שוויגער, נישט איר מאמע, נישט די באבע. even though ס'שטייט נישט בפירוש אין די פסוק, מ'לערנט עס ארויס פון א דרשה מ'גייט זיין שריפה either way. די שאלה איז וואס רעדט זיך וועגן די פסוק. קומט אויס דא א מחלוקת צווישן אביי און רבא, ווען די משנה זאגט אשה ובתה. לויט אביי מיינט עס חמותו און איר מאמע, זיין באבע, זיין ווייב'ס באבע. און לויט רבא מיינט עס די שוויגער, אשה ובתה מיינט זיין פרוי, זיין legally פרוי, און זיין איר מאמע, דאס איז חמותו, און בתה גייט מיינען זיין כשר'ע פרוי. Retroactively. וואס הייסט retroactive? ס'איז זיין פרוי, ס'איז א כשר'ע פרוי. ניין, ער האט חתונה געהאט מיט א כשר'ע פרוי, נאכדעם האט ער געוואוינט מיט איר מאמע. so די קידושין was א כשר'ע קידושין, די פראבלעם איז נאר מיט די שוויגער. יא, סיי ווי די פראבלעם. כשר. געשטאנען אין די משנה, יש בכלל אשה ובתה, וואס די עונש שטייט מפרש אין די תורה איז דא א ריבוי אויף נאך זאכן חמותו ואם חמותו, זיין שוויגער און די מאמע פון די שוויגער. ואם חמיו, ס'איז אויך א באבע, די מאמע פון די שווער. now, די statement אין די משנה דארף האבן א ביאור סיי לויט אביי סיי לויט רבא, ווייל לויט ביידע, חמותו שטייט בפירוש אין די פסוק, מ'לערנט עס נישט ארויס פון קיין איינע פון די אנדערע, לויט אביי איז אויך אין פסוק די מאמע פון די שוויגער. so לאביי, לויט אביי דארף מען זאגן, איידי דקא בעי למיתנא, היות כ'האב געוואלט שרייבן אם חמיו אז די באבע, די שווער'ס מאמע איז אויכעט אסור וואס דאס איז זיכער מיט א דרשה, תנא נמי האב איך שוין צוגעלייגט חמותו די שוויגער, ואם חמותו די שוויגער'ס מאמע ווייל די even though ס'שטייט מפורש אין פסוק, they're all the same package, they're all the same family, ממילא האב איך אויסגערעכנט אלע אפילו ס'האט נישט אויסגעפעלט. ולרבא, לויט רבא גייט מען דארפן זאגן איידי דקא בעי למיתנא היות כ'האב די תנא געוואלט לערנען אם חמיו די שווער'ס מאמע ואם חמותו די שוויגער'ס מאמע וואס דאס איז זיכער מיט א דרשה, תנא נמי חמותו האב איך שוין צוגעלייגט אויך די שוויגער even though ס'שטייט בפירוש אין פסוק, איך דארף עס נישט האבן אבער האב איך עס אריינגעשריבן anyway, קומט אויס אז אלע האבן א שייכות צו איין פסק, it's again one package האט מען עס אויסגעשריבן. געשטאנען אין די משנה, אשה ובתה קען זיין ביי ניין פרויען. פרעגט די גמרא מנא הני מילי, וואס איז די מקור, ווי איז דא אזהרה, שטייט טאקע די עונש אז די עונש איז שריפה, אבער ווי איז דא די warning אין די פסוק, ווי האט די תורה גע'אסר'ט די סארט union? דתנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די תורה, האיש אשר יקח את אשה, א מאן גייט נעמען א פרוי, ואת אמה און איר מאמע, זמה היא, it's not acceptable, והאש ישרפו אותו ואת הן, מ'גייט אים פארברענען און זיי אויכעט. אין לי ווייס איך נאר אז ס'דא א עונש שריפה אלא אשה ואמה, ער האט חתונה געהאט צו א פרוי, און נאכדעם האט ער געוואוינט מיט איר מאמע וואס איז זיין שוויגער, אבער על בת אשה, די טאכטער פון זיין פרוי, ובת בתה, די אייניקל פון די פרוי, ובת בנה, ווייטער די אייניקל פון זיין ווייב, מנין, וויאזוי ווייסטו אז ס'איז אויך דא א דין שריפה אויף דעם? so די איסור אויף די אלע שטייט מפורש אין די תורה, די עונש פון שריפה, דאס שטייט נישט אין די תורה, so פון ווי לערנט מען עס ארויס? גיי איך דיר זאגן, איך לערן עס ארויס פון א גזירה שווה. ונאמר כאן שטייט דא לגבי דער וואס וואוינט מיט די שוויגער, זמה, ונאמר להלן לגבי דער וואס וואוינט מיט די טאכטער פון די ווייב, אדער די אייניקל פון די ווייב, די בת בתה, שטייט אויכעט זמה. מה להלן, אזוי ווי די פסוק וואס לערנט בכלל אויף די איסור, בתה, די טאכטער פון די פרוי, ובת בתה, די אייניקל פון די פרוי, ובת בנה, אויך די אייניקל, אזוי ווי ס'שטייט אפען אין פסוק, אף כאן, אזוי אויך לגבי די עונש פון שריפה, האט מען included אלע, בתה, ובת בתה, ובת בנה, די גזירה שווה לערנט ארויס די עונש שריפה וואס שטייט ביי די שוויגער, גייט אן סיי בבת אשתו און אויך ביי בת בתה ובת בנה. זאגט די ברייתא ווייטער, מנין לעשות זכרים כנקבות, די גמרא גייט מסביר זיין וואס דאס מיינט, it sounds very cryptic, אבער וויאזוי ווייסט מען מ'גייט מאכן לגבי די עונש זכרים כנקבות, לערן איך אויך ארויס פון א גזירה שווה, נאמר כאן זימה שטייט לגבי די עונש זימה, ונאמר להלן לגבי די איסור שטייט אויך זימה, מה להלן זכרים כנקבות, אף כאן זכרים כנקבות, at this point it's a riddle, we have no idea what we're talking about. די גמרא גייט שוין זאגן. כ'האב געזאגט די גמרא גייט עס באלד אויסרעדן, איך זאג נאר נאכמאל, איך זאג די ווערטער, מיין נישט איך בין עס נישט מסביר, די גמרא גייט עס באלד מסביר זיין. ער קוקט, אונז האבן נישט געשמועסט, ער קוקט זיך פאר מיט רב גאלד, we know already. מנין לעשות למטה כלמעלה, וויאזוי ווייסט מען גייט מאכן למטה כלמעלה, דאס הייסט whoever די קרובים למטה זענען, מ'וועט זען אין די גמרא וואס דאס מיינט, זענען אזוי ווי די קרובים למעלה סיי לגבי די איסור סיי לגבי די עונש, again, ס'גייט ווערן קלאר באלד, נאמר כאן זימה ונאמר להלן זימה, מה להלן אזוי ווי לגבי די קרובים למטה כלמעלה, אף כאן אזוי אויך לגבי די עונש איז למטה כלמעלה, און מה כאן אזוי ווי לגבי די עונש די קרובים למטה כלמעלה, אף להלן למעלה כלמטה, basically כמעט ווי כגוונא, צו לצו, קו לקו, עפעס אזא סארט זאך, מ'האט נישט קיין אהנונג וואס מ'רעדט. so, לאמיר אנהייבן מיט די צווייטע פאל פון די ברייתא first. אמר מר, האבן געלערנט אין די ברייתא, מנין לעשות זכרים כנקבות? מאי זכרים כנקבות? which זכרים which נקבות are we talking about? אילימא וועסטו וועלן זאגן בת בנה, די טאכטער פון די זון פון זיין פרוי, איז דא א חיוב שריפה, כבת בתה אזוי ווי די טאכטער וואס קומט פון א נקבה, ס'קען נישט זיין, והא הדדי קאתי, זיי שטייען צוזאמען, די גזירה שווה איז ביי ביידע equally, די רישא פון די ברייתא, די גזירה שווה לערנט מען ארויס פון די פסוק ביי די איסור, דארט שטייט בפירוש בת בנה צוזאמען מיט בת בתו, ס'איז no reason צו זאגן עפעס אנדערש. אלא נאר וואס דען גיי איך זאגן ס'מיינט אם חמיו, די מאמע פון זיין שווער כאם חמותו, איז אזוי ווי די מאמע פון די שוויגער, in other words, די מאמע פון די שווער וואס. די שווער איז א זכר, איז דא א חיוב שריפה אזוי ווי די מאמע פון די שוויגער וואס איז א נקבה, but ס'קען נישט זיין, ווייל השתא אם חמותו לא קאמר לן, אונז האבן נאכנישט קלאר געמאכט אז וואוינען מיט די שוויגער'ס מאמע איז דא א חיוב שריפה, אם חמיו מהעד הלא גייסטו שוין ארויסלערנען פון איר אז די שוויגער'ס מאמע איז אסור, איז דא א חיוב שריפה, how could you, מ'האט נאכנישט אוועקגעשטעלט די יסוד, I'm sorry? כ'האב נאכנישט, correct. so גייסט ארויסלערנען די שווער'ס מאמע פון די שוויגער'ס מאמע? כ'האב נאכנישט באשטימט אז די שוויגער'ס מאמע איז דא א דין שריפה, וויאזוי גייסטו שוין ארויסלערנען פון דעם? he's not established yet, וויאזוי קען ער זיין א מלמד פאר אנדערע? אמר אביי, עיין ה' עמוד ב', אמר אביי הכי קאמר, ווען די ברייתא זאגט לעשות זכרים כנקבות גייט מיינען אזוי. מנין, וויאזוי ווייס איך לעשות שאר הבא ממנו כשאר הבא ממנה? וויאזוי גיי איך צוגלייכן די קרובות וואס קומען פון די בועל אליינס, פון די זכר אליינס, זאל זיין equal צו די קרובות וואס קומען פון די פרוי וואס זי איז א נקבה? וויאזוי ווייסט אז אפילו הבא על בתו אדער זיין אייניקל, בת בתו, בת בנו, וואס זענען געבוירן געווארן פון א אנוסה, פון א פנויה, אז ס'דא א חיוב שריפה, שריפה, just like הבא על הבת אדער א נכד פון אשתו וואס האט חתונה געהאט צו אים הלכה'דיג, און זענען געבוירן געווארן אדער פון אים directly אדער אפילו פון א צווייטע מאן, אז ס'איז אויך דא א דין שריפה. in other words, even though בדרך כלל א אייניקל איז אויך די אייניקל פון די ווייב, ס'דא אבער א אופן וואס ס'זאל זיין זיין אייניקל און נישט די ווייב'ס אייניקל. ווען א מאן איז געווען א פרוי און זי האט געבוירן קינדער, so די באבע פון די קינדער איז נישט זיין פרוי, ס'איז די אנוסה, די פילגש, די וואס וויאזוי דו ווילסט. so איך וויל טרעפן א מקור אז די אייניקלעך זאל אויך זיין א דין חיוב שריפה. אויף דעם ענטפערט די. איך רעד איך רעד וועגן די קינדער, איך רעד וועגן די אייניקלעך, איך רעד נישט יעצט וועגן די שוויגער, איך רעד וועגן אייניקלעך. נישט די ווייב'ס. so אויף דעם ענטפערט די ברייתא, איך לערן עס ארויס פון א גזירה שווה, ווייל נאמר כאן זימה, לגבי די עונש שטייט זימה, ונאמר להלן ביי די איסור שטייט אויך די ווארט זימה וכו', מה להלן זכרים כנקבות, אף כאן זכרים כנקבות. just like לגבי די איסור האט די תורה צוגעגליכן די אייניקלעך פון די בועל פון אנוסתו צו די אייניקלעך פון זיין פרוי און מען האט גע'אסר'ט אלע across the board, אזוי אויך לגבי די עונש גיי איך זאגן אז די עונש שריפה קומט just like בת אשתו אדער איר אייניקל איז אויך ביי די בועל בתו אדער נכדתו פון זיין זייט even though ס'האט נישט קיין שייכות צו מאניסותו איז דא די זעלבע עונש. פרעגט די גמרא, איך האב א גרויסע פראבלעם, ס'איז א שיינע פשעטל, אבער והא בשאר דידיה לא כתיבא ביה זימא, לגבי זיינע קרובים שטייט נישט אין איינמאל די ווארט זימא, וויאזוי קענסטו ארויסלערנען די גזירה שווה? יא די קשיא פון נח, וויאזוי האט נח געקענט אריינגיין אין די תיבה אויב איז ער געווען בלינד? א מורא'דיגע קשיא. די תירוץ איז ער איז נישט געווען בלינד. אויב קודם האסטו אנגענומען אז אז ער איז געווען בלינד האסטו א קשיא. דו זאגסט אז האסט א גזירה שווה פון זימא, ס'שטייט נישט די ווארט זימא ביי אים האסטו נישט קיין גזירה שווה. אמר רבא אמר לי רב יצחק בר אבדימי, אתיא איך גיי עס ארויסלערנען די איסור פון זיינע קרובים פון אירע קרובים פון די קרובים פון זיין ווייב מיט א גזירה שווה פון היינו היינו, אויב אזוי איז עס ממש אזוי ווי איז איין איסור, און אתיא נאכדעם גיי איך ארויסלערנען די עונש שריפה פון א גזירה שווה פון זימא זימא אזוי ווי אונז האבן געשמועסט אויבן. אין other words, זימא שטייט היינט נישט אין די פסוק ווען מ'רעדט וועגן זיין אייניקל אדער זיין טאכטער, אבער די ווארט היינו שטייט יא דארט. גיי איך נוצן פאר א גזירה שווה די היינו היינו וואס שטייט ביי די פסוק ביי די איסור פון בת אשתו ונכדתו, שטייט אין פסוק ערות בת בנך ובת בתך לא תגלה, שטייט דארט מ'רעדט וועגן די נכד וואס איז נישט די אייניקל פון א ווייב as well, און די פסוק ענדיגט צו כי ערותך היינו, אויב אזוי האסטו ווארט היינו האסטו שוין מיט וואס צוצוגלייכן. און לגבי די פסוק פון בת אשתו און בת בנו בתו שטייט שארו היינו, קומט אויס דאך די דרש פון היינו היינו connect איך בת בנו צו בת בתו צו בת אשתו און בת בנו פון די פרוי, ביי די פסוק פון די פרוי שטייט זימא און בת שריפה פון די שוויגער שטייט אויך זימא, איז אויף אלע איין גרויסע package איז דא א חיוב שריפה. היות לגבי די איסור פון בת אשתו און זיין איר אייניקל שטייט די ווארט זימא, איז כאילו ס'שטייט די ווארט לגבי די איסור פון בתו ונכדתו וואס איז זיינע אייניקלעך. היות אונז האבן געדרש'נט א גזירה שווה פון די ווארט זימא זימא מחייב צו זיין שריפה ביי בת אשתו און איר אייניקל אזוי ווי זיין שוויגער, די גזירה שווה גיי איך אויך נוצן פאר די עונש ביי בתו און נכדתו וואס קומט פון אים. אמר מר, האבן מיר אויבן געלערנט מנין פון ווי ווייס איך לעשות למטה כלמעלה? Again, we didn't know what this means. מאי למטה כלמעלה? די גמרא האט צוגעטראפן צו די קשיא. וואס מיינט עס? What are you referring to? אילימא וועסטו וועלן זאגן, וויאזוי ווייס איך צו מאכן די דין פון בת בנה פון די פרוי, דיין ווייב'ס זוהן'ס טאכטער, דיין ווייב'ס, דיין שטיף אייניקל, ובת בתה כבתה, אז אויב דער בועל גייט וואוינען מיט any פון זיי גייט מען זיין חייב שריפה, just like מען האט מחייב געווען אויף בת אשתו וואס איז one דור above, בהדי הדדי קאתו, זיי שטייען אלע צוזאמען דארט אין די גזירה שווה פון די רישא פון די ברייתא, there is no reason to separate, אין other words, בתה, בת אשתו ממש, יא, איז די first generation, בת בתה אדער בת בנה איז שוין די second generation. So בתה איז למעלה, בת בנה אדער בת בתה איז למטה, it's one generation further. די first generation גייט מען אנרופן למעלה, די second generation גייט מען אנרופן למטה. גיי איך יעצט זוכן א מקור פאר שריפה פאר בת בתה אדער בת בנה, אבער אונז האבן יעצט געזאגט אז מ'לערנט ארויס די חיוב שריפה פון די גזירה שווה. אויב אזוי, what are we looking for? אונז האבן שוין געהאט א מקור, אונז האבן א מקור פון די גזירה שווה. אלא נאר וואס דען? קען זיין אז ווען די ברייתא זאגט וויאזוי ווייס איך מחייב צו זיין שריפה אם חמיו די מאמע פון די שווער ואם חמותו די מאמע פון די שוויגער כחמותו גייסטו זאגן אז דאס מיינסטו צו זאגן? קען אויך נישט זיין ווייל האי למטה כלמעלה למעלה כלמטה אבער we're going for the third generation to come down a generation אראפ צו די second generation כ'וויל צוגלייכן די באבע זאל זיין אזוי ווי די שוויגער. So למעלה כלמטה אבער די ריכטיגע לשון וואלט געדארפט זיין האי למעלה כלמטה נישט למטה כלמעלה. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, תנאי לערן אביסל אנדערש, לערן וויאזוי ווייסטו אז מ'גייט מאכן למעלה כלמטה, מ'גייט מאכן די באבע זאל זיין אזוי ווי די שוויגער. זאגט די גמרא אי הכי אויב אזוי נימא כאן זימא ונימא להלן זימא, ומאי השתא איני לא כתיבא, ביי זיי אליינס, ביי די שוויגער אליינס, שטייט נישט אין פסוק טאמער די אם חמותו אדער אם חמיו, נישט לגבי די איסור נישט לגבי די עונש, זימא דידהו כתיבא, זיי אליינס, די באבע און די פון each באבע, די שווער'ס מאמע, די שוויגער'ס מאמע שטייט נישט בכלל אין פסוק, גייסטו מיר זאגן ס'שטייט דארטן די ווארט זימא, די גאנצע פסוק שטייט נישט גארנישט וועגן די באבע, so ס'קען נישט זיין אז ס'שטייט דארטן די ווארט זימא. אמר אביי האט אביי געזאגט די ברייתא רעדט זיך לגבי צוגלייכן די עונש פון אם חמותו און אם חמיו צו די שוויגער, און מיט דעם אלעם איז גארנישט שווער, הכי קאמר, מנין לעשות שלושה דורות למעלה כשלושה דורות למעלה, וויאזוי ווייסטו אז די עונש שריפה גייט גיין פאר די third generation למעלה מאשתו, דאס הייסט סיי אם חמותו אם חמיו וואס זיי זענען דורות אזוי ווי די דורות שלמטה וואס איז בתו ונכדתו, in other words די wife איז number one אין both directions, למעלה גייט מיינען איר מאמע דיין שוויגער מיט איר מאמע די באבע אדער די שווער'ס מאמע אויך די דריטע generation, אזוי ווי די generations אויף אראפ, די ווייב איז number one, איר טאכטער איז number two, איר אייניקל עט זיין number three, נישט קיין חילוק, אדער זון'ס טאכטער also number three. אויף דעם ענטפערט די גמרא, אויף דעם זאגט די ברייתא, נאמר למטה לגבי די קרובות וואס זענען אונטער די פרוי שטייט זימה, ונאמר למעלה לגבי די קרובות וואס זענען above די פרוי שטייט אויכעט ביי די שוויגער שטייט ביי די עונש שטייט אויכעט זימה. מה למטה אזוי ווי די איסור פון די עונש וואס שטייט ביי די קרובים וואס זענען למטה פון די פרוי איז די guideline ביז ווען איז עס אסור שלושה דורות דאס הייסט ביז די בת בתו לאמיר עס רופן אף אזוי אויך די עונש וואס שטייט לגבי למעלה דאס הייסט די עונש שריפה ביי די שוויגער איז שלושה דורות גייט עס אויך ביי אם חמותו די שווער'ס מאמע די שוויגער'ס מאמע און אם חמיו די שווער'ס מאמע אויף איין generation אויף ארויף. און ווען די ברייתא ענדיגט צו, ומה בעונש עשו למטה כלמעלה, אזוי ווי ביי די עונש האב איך געמאכט די קרובות אן upwards אזוי ווי למעלה ממני, ווייל איך האב ארויסגעלערנט די עונש שריפה וואס שטייט ביי די שוויגער גייט אויך אן ביי בת אשתו און איר אייניקל, אף באזהרה נמי לגבי די עצם איסור די warning עשו למעלה כלמטה, גיי איך לערנען אז די איסור וואס שטייט לגבי ביאת בת אשתו און איר אייניקל איז אזוי גייט אויך אן ביי חמותו און די מאמע פון די שוויגער און די מאמע פון די שווער. so ווען די ברייתא זאגט ס'שטייט זימה לגבי די קרובות שלמעלה, מיינט עס נאר די שוויגער וואס דארטן שטייט זימה, אבער מיט דעם אלעם דרש'נט די ברייתא צוצוגלייכן אויכעט אם חמותו און אם חמיו as well. רבי יענקל מילער דערציילט אז פאר די חתונה איז ער געגאנגען צו חתן classes און מ'האט געלערנט וועגן שלום בית, האט מען געזאגט אז א יסוד אין שלום בית and this should help you throughout the marriage איז זאלסט אכטונג געבן ביי די קרובי אשתו מער ווי קרובי עצמו. ס'איז שוין אדורך 60 יאר און זייט דעמאלס איז ער מורא'דיג careful מיט דעם. ער איז מקיים כשיהיה חזון איש. ער האט אלעמאל מכבד געווען זיין ווייב שווער און שוויגער מער ווי זיין אייגענע שווער און שוויגער. so האבן מיר דא די די למעלה מיט די למטה. sometimes you find yourself overturned when you don't do that. Anyway. רב אשי אומר, רב אשי זאגט א צווייטע תירוץ, לעולם כדקתני, נעם עס אריין וועל איך לערנען די ברייתא אזוי ווי ס'שטייט, מ'דארף גארנישט איבערדרייען. ומאי למטה, וואס מיינט למטה אין די ברייתא? למטה באיסור. די ברייתא רופט אן אם חמותו, די מאמע פון די שוויגער און די מאמע פון די שווער, א lower level of איסור. פארוואס איז א lower level of איסור? ווייל ס'איז אפגערוקט איין דור ווייטער ווי זיין פרוי. so אין value לאמיר עס רופן, איז עס אפגערוקט אביסעלע ווייטער. Now, even though, either way גייט מען די עונש זיין ווייטער שריפה, די עונש גייט זיין די זעלבע. אבער אין יסוד פון איסור איז עס אביסעלע אפגערוקט. און דאס רב אשי דינגט זיך נישט מיט אביי אין פשט. מען רעדט נאך אלץ וועגן אם חמיו און אם חמותו. נאר למטה למעלה גייט מיינען ברוחניות. ווער איז הארבער הייסט למעלה, און ווער ס'איז לייטער הייסט למטה. so די שוויגער וואס איז closer צו די פרוי הייסט למעלה, די שוויגער'ס מאמע וואס איז אפגערוקט נאך א generation גייט הייסן למטה. Now די נעקסטע פאל איז געשטאנען אין די ברייתא, אביי האט מסביר געווען א גזירה שווה צוצוגלייכן קרובותיו זיינע קרובים צו די קרובים פון זיין פרוי. אויב איך גיי לערנען די גזירה שווה, אויב אזוי אפשר זאל מען עס נעמען איין step ווייטער, ומה היא, אזוי ווי ביי די פרוי, אם אמה, די מאמע פון איר מאמע, ס'הייסט איר מאמע איז די שוויגער, די מאמע'ס פון די שוויגער'ס מאמע איז די באבע, איז אסורה איז אויך אסור, אף אם אמו, זיין מאמע'ס מאמע, אסורה וואלט אויך געדארפט זיין אסור מן התורה, היות די תורה זאגט דיין wife's family איז די same אסור אזוי ווי דיין family, אויב אזוי וואלט זיין מאמע'ס מאמע געדארפט זיין אסור פאר אים, אבער באמת א פלא פון א זאך, די מאמע פון א מענטש, די מאמע פון א מאמע'ס מענטש, אין other words דיין באבע איז נישט אסור מן התורה, ס'איז נאר אסור מדרבנן, ס'שטייט אין מסכת יבמות קלאר אזוי, but how could that be, אויב מ'גלייכט צו ביידע פארוואס זאל די שוויגער, די ווייב'ס באבע זיין אסור מן התורה, דיין אייגענע באבע, which is much closer און ביי עריות די closer it is the worse it is. Based אויף דעם נאטור קענסט חתונה האבן מיט אים אין א תורה, so זיכער נישטא קיין יחוד. אפשר איז יא דא יחוד, פארקערט אפשר יעצט איז יא דא יחוד, פארקערט ווייל דו מעגסט חתונה האבן קען זיין ס'איז יא דא יחוד. מדרבנן איז זיכער אסור. על כל פנים פרעגט די גמרא לכאורה אויב מ'גלייכט עס צו וואלט די וואלט די אייגענע באבע געדארפט זיין אסור. אמר אביי, ס'א גילוי הקרא, ס'א גזירת הכתוב, אמר קרא די פסוק זאגט לגבי ביאת אמו, אמך היא, די לשון הפסוק איז, ערות אביך וערות אמך לא תגלה, זאגט די פסוק, אמך היא ס'דיין מאמע לא תגלה ערותה, די ווארט היא איז א מיעוט, משום שאמו, משום אמו אתה מחייבו, ביי דיין מאמע ביסטו טאקע מחייב, ואי אתה מחייבו משום אם אמו, דיין מאמע'ס מאמע איז נישט אזא פראבלעם, כדי עס איז אבער בפירוש א פסוק אז די מאמע'ס מאמע איז נישט אסור, קענסטו עס נישט ארויסלערנען פון א גזירה שווה, so again, א פלא פון א זאך, איר באבע איז הארבער ווי דיין באבע, איר באבע איז אסור מן התורה, דיין באבע איז נאר אסור מדרבנן. Now, רבא גייט קומען מיט א צווייטע תירוץ, אבער לאמיר נאר מאכן א קורצע הקדמה, און איך מיין מיט מיט די הקדמה וועט מען עס פארשטיין זייער קלאר. מען גייט רעדן א מחלוקת וואס ווערט געברענגט אין שס multiple times. ס'לשון איז, דון מינה ומינה, אדער דון מינה ועוקר אבתרה. למשל. ס'גייט נאר לסבר את האוזן, ס'איז נישט נוגע להלכה למעשה, but לאמיר עס נאר, כ'מיין מ'וועט פארשטיין מיט דעם. ס'דא א גזירה שווה ט ו ט ו, מ'לערנט ארויס חג הסוכות פון פסח. so just like פסח איז דא א חיוב צו עסן מצה די ערשטע נאכט פון יום טוב, אזוי אויך סוכות איז אויך דא א חיוב צו עסן ברויט אין די סוכה, פת אין די סוכה. now קען מען דאס אנקוקן אויף צוויי אופנים. די ערשטע מהלך גייט הייסן דון מינה ומינה. די חיוב אין סוכה קומט פון די פת פון פסח. אויב אזוי דארף עס זיין exactly אזוי ווי פסח. דווקא מצה, נישט קיין חמץ. דווקא וואסער און מעהל and nothing else אויסגעמישט, no apple juice, no זאלץ, גארנישט. ס'וואלט געדארפט, based אויף דעם טאמער איך האלט דון מינה ומינה, וואלט מען געדארפט עסן מצה אין די סוכה אזוי ווי פסח אן קיין חמץ, אינגאנצן שמירה, די שמשים וואלטן געמאכט א לעבן. אדער קען איך זאגן, דון מינה ואוקי אבתרא, ואוקי באתרא. דאס הייסט, די עיקר יסוד פון עסן ברויט גיי איך טאקע ארויסלערנען פון פסח, אבער אלע details, די fine print, גיי איך נישט אויסמישן. so איך גיי דארפן עסן פת, עס גייט דארפן זיין רינדעכדיג, פאר דעם עסט מען אפשר א רינדעכדיגע חלה אין סוכות, radish, אבער ס'קען זיין חמץ, ס'קען זיין איינגעטונקען אין האניג, ס'קען זיין די סוכה, so דון מינה ואוקי באתרא, איך לערן טאקע ארויס די יסודות'דיגע הלכות, אבער נישט די פרטי פרטים. בדרך אגב, סוגיות. יא. ס'איז פון אפאר חדשים straight, כ'מיין די ערשטע דריטל פון די זמן. so א בדרך אגב, א איד האט געטראפן ר' מאטל אין נדבורנה חמשה עשר בשבט, און ער האט אנגעצינדן, ר' מאטל האט אנגעצינדן דארטן אסאך לעכט. יענער קוקט אזוי און שטעלט like, וואס איז היינט, וואס צינדסטו אן אזויפיל לעכט? זאגט ער, דו וואונדערסט זיך מסתמא פארוואס איך צינד אן אזויפיל לעכט, זאגט ער, די גמרא זאגט לא היו ימים טובים לישראל כחמשה עשר באב ויום כיפור. היות יום כיפור צינדט מען אן אסאך לעכט, אויב אזוי חמשה עשר איז אויך דא א ענין אנצוצינדן לעכט. איי וועסטו פרעגן, אויב וועסט פרעגן אז דארט רעדט מען וועגן חמשה עשר באב, אויף דעם איז דא א גזירה שווה ט ו ט ו, גענוג צו יענעם אפצושאקלען אז איך ווייס וואס איך טו און פרעג מיר נישט קיין קשיות. okay, so רבא אמר, רבא זאגט, בין למאן דאמר דון מינה מינה, סיי אויב איך גיי מיט די מהלך, דון מינה מינה, איך גיי ארויסלערנען די עיקר הלכה, און נאכדעם גיי איך אויך ארויסלערנען די פרטי פרטים, און בין למאן דאמר דון מינה ואוקי באתרא, איך גיי נאר ארויסלערנען די יסודות'דיגע הלכה, די main הלכה, די פרטים נישט, לא אתיא גיי איך נישט קענען ארויסלערנען די איסור פון זיין מאמע'ס מאמע אלס די גזירה שווה פון די מאמע פון זיין שוויגער. so למאן דאמר דון מינה ומינה, איך לערן ארויס אלעס פון א גזירה שווה, עיקר הלכה מה היא, אזוי ווי ביי די פרוי, אם אמה, איר מאמע'ס מאמע, דאס הייסט די שוויגער'ס מאמע, אסירה איז אסור, אף היא נמי, אזוי אויך דער מאן אליינס, אם אמו אסירה וואלט זיין מאמע'ס מאמע אויך געדארפט זיין אסור. וואס איז די fine print? ומינה, די פרטים גייט זיין, מה היא, אזוי ווי ביי די קרובים פון די פרוי איז וואס די עונש בשריפה, אף היא נמי, אזוי אויך זיין מאמע'ס מאמע גייט אויך דארפן זיין בשריפה. אויב דו האלטסט לערנסט ארויס אלעס, גייט מען עס אויך זיין מיט שריפה. but דער דרש גייט נאר ארבעטן למאן דאמר לויט די שיטה וואס האלט שריפה חמירא, אז שריפה איז די הארבסטע עונש וואס קען נאר זיין, even worse than סקילה. איכא למיפרך קען איך אפפרעגן די גזירה שווה. וויאזוי ווילסטו ארויסלערנען אם אמו, זיין מאמע'ס מאמע, פון די מאמע פון די שוויגער? מה להיא, ווייסטו פארוואס די תורה האט מחמיר געווען אזוי שטארק ביי די קרובים פון די פרוי אז זיי אסר'ט אפילו די מאמע'ס, די שוויגער'ס מאמע? ווייל שכן אמה בשריפה, איך זעה די מאמע באקומט שריפה, די שוויגער אליינס באקומט שריפה, אויב אזוי איז איר מאמע אויכעט אסור. ותאמר בהיא, ביי זיינע קרובים וואס איז אביסל לייטער, שאמו אויב ער וואוינט מיט זיין מאמע בסקילה, which is based אויף די שיטה, lighter than שריפה, אויב אזוי ווער זאגט בכלל גייט אסר'ן איר מאמע as well? אויב דו זעסט ס'איז נישט גלייך צו דארטן, ווער זאגט אז מ'גייט איר בכלל הרג'נען? ועוד, אפילו דו גייסט accept ן די עיקר דרשה און זאגן אם אמו איז נאך אלץ אסור, but די rest פון די דרשה, וויאזוי קען איך ארויסלערנען אז ביאתו זאל אויך זיין א עונש שריפה אזוי ווי די מאמע פון די שוויגער? אמו בסקילה. זיין מאמע, אגב מ'גייט מיט די הלכה אז סקילה איז lighter, so זיין מאמע which is very close to him, as close as it gets, איז בסקילה. אם אמו וואס איז אפגערוקט ווייטער בשריפה זאל זיין א הארבערע עונש, that doesn't make sense. געווענליך ווייסט מען וואס closer איז הארבער, how could be the further זאל זיין הארבער? ועוד, אויב דו לערנסט ארויס אלע פרטים פון די דינים, מה היא, אזוי ווי ביי די קרובים פון די פרוי, לא חילקת בה האסטו נישט געמאכט קיין חילוק בין אמה לאם אמה, צווישן די שוויגער מיט איר מאמע, נאר ביידע זענען בשריפה, אף היא נמי, אזוי אויך ווען דו deal סט מיט זיינע קרובים, לא תחלוק בו בין אמו לאם אמו, צווישן זיין מאמע און די מאמע'ס מאמע, ביידע וואלטן געדארפט זיין בסקילה. און דו ווילסט ארויסלערנען יעצט פון א גזירה שווה אז ס'דארף זיין בשריפה אזוי ווי די מאמע פון די שוויגער. זאגט רבא למאן דאמר לויט די שיטה וואס האלט סקילה חמירא אז סקילה איז הארבער ווי שריפה, איז די ערשטע צוויי פירכות איז טאקע נישט שווער, אבער מהאי קושיא לא נדונה, די לעצטע קשיא איז נאך אלץ א issue, ממילא קען איך נישט ארויסלערנען פון די גזירה שווה פון אם חמותו אז ס'זאל זיין גלייך לגבי די עונש. קומט אויס, איך קען נישט משלים זיין די דרשה פון די גזירה שווה based אויף די רעגולער כללים און ממילא קען איך נישט ארויסלערנען בכלל די איסור פון אם אמו. קומט אויס רבא האט אונז געלערנט א געוואלדיגע יסוד און ס'איז א יסוד וואס גייט אן אין גאנץ שס. אז יעדע לימוד וואס דו קענסט נישט צוקומען צו א final קלארקייט to wrap די סוגיא און אלעס זאל שטימען למעשה, אויב אזוי האט די תורה נישט געוואלט דו זאלסט טון אזוי ווי דער לימוד. אויב דו קענסט עס נישט צוענדיגן און get a total clear picture וויל נישט די תורה דו זאלסט עס טון. היות דער לימוד, ארויסלערנען אם אמו, קען איך נישט ארויסלערנען פון די אם חמותו, ס'איז נישטא א קלארקייט, אויף דאס איז געווען די רצון השם און ממילא גייט אויסקומען זיין מאמע'ס מאמע איז מותר. מן התורה, פארשטייט זיך מדרבנן איז עס אסור. Now let's flip the script, ולמאן דאמר דון מינה ומינה, דון מינה ואוקי באתרא, לערן ארויס די עיקר יסודות'דיגע הלכה און נישט די פרטים, גיי איך ארויסלערנען די עיקר הדין, מה היא, אזוי ווי ביי די קרובים פון די פרוי, אם אמה אסורה לו, די שוויגער'ס מאמע איז אסור, אף היא נמי ביי די קרובים פון די מאן, אם אמו, זיין מאמע'ס מאמע איז אסורה אויכעט אסור, ואוקי באתרא און גייסט אפשטעלן די פרטים לערן איך נישט ארויס. און איך גיי זאגן התם הוא דבשריפה דווקא דארט ביי די שוויגער'ס מאמע איז בשריפה ווייל דארט איז זייער הארב אבל הכא דא ביי די מאמע פון די פון זיין מאמע בסקילה גייט זיין בסקילה כדאשכחן באמו ווייל איך גלייך צו אזוי ווי זיין מאמע אליינס which is closer איז בסקילה מסתמא איז די מאמע'ס מאמע אויכעט בסקילה ווייל למאן דאמר שריפה. נישט וועגן א קשיא אויף פארוואס די מאמע די מאמע בסקילה און די שוויגער שריפה. שטייט אין פסוק אזוי. למאן דאמר לויט די שיטה וואס האלט שריפה חמירא אז שריפה איז הארבער פון סקילה, איכא למיפרך קען איך עס אפפרעגן, עיין ו' עמוד א', וויאזוי ווילסטו ארויסלערנען צו אסר'ן אם אמו פון דעם וואס די אם אמה פון די פרוי איז אסור, מה להו, ווייסטו וואס די תורה האט מחמיר געווען ביי די קרובים פון די פרוי צו אסר'ן אויך די מאמע פון די שוויגער, קען איך דיר זאגן ווייל די קרובת אשתו for some reason איז סאך הארבער, שכן אמה בשריפה, די מאמע ווען די ער וואוינט מיט די מאמע צו איר מאן איז ער בשריפה, תאמר בהי ביי די קרובים פון די מאן וואס די עונש איז לייכטער, שאמו בסקילה, זיין מאמע איז בסקילה which איז א lighter א lighter עונש, זעהן מיר אז מ'גייט נישט די תורה האט נישט אזוי מחמיר געווען צו אסר'ן, קען זיין אם אמו. So again, just imagine, just put this in perspective, imagine מ'שטייט ביי אזא חופה די גייסט חתונה האבן מיט די באבע, גייט מען ארויסרופן אזוי, מורך מרינו מרינו רבי יענקל, דער טאטע פון די חתן, דער זון פון די כלה, מכובד מיט א ברכה. Just imagine the sight. It's just, it's just, whatever, it's just hard to wrap your head around it, but דאס איז עס, יא? דער טאטע פון די חתן, דער זון פון די כלה. Just imagine it was a Rosenberg family. Just imagine it was a Rosenberg family. ועוד, אפילו אויב מען גייט accept ן די עיקר דרשה לגבי די איסור, מיט דעם אלעם לגבי די עונש, דו זאגסט מעמיד אותה במקומה, מען גייט ארויסלערנען די עונש פון די מאמע'ס מאמע, פון די קרובים פון די מאן אליינס, קען איך אלץ דרש'נען די דרשה אביסל אנדערש, היא כהיא. This is one where it gets complicated being חסידיש, but די דין פון זיינע קרובים גיי איך ארויסלערנען פון אירע קרובים. מה היא, אזוי ווי ביי די קרובים פון די פרוי, לא חלקת בה האסטו נישט געמאכט קיין חילוק בין בתה לאם אמה, צווישן איר טאכטער אדער די מאמע די שוויגער'ס מאמע, די עונש ביי ביידע איז שריפה, אפי' אזוי אויך ווען מען רעדט וועגן די קרובים פון די מאן, לא תחלוק בו זאלסטו נישט מאכן א חילוק בין בתו לאם אמו, so ביי אם אמו גייט די עונש זיין שריפה אזוי ווי ביי זיין טאכטער, נישט סקילה וויאזוי עס קומט אויס פון דיין דרשות, די דרשות האבן געשמועסט אז ס'דארף זיין סקילה, היות אונז האבן מיר צוויי options ווי אזוי צו לערנען, קען מען נישט מכריע זיין להלכה ממילא קען איך נישט accept ן די דרשה אלס א פאקט. זאגט רבא, ולמאן דאמר סקילה חמירא לויט דער וואס האלט אז סקילה איז הארבער פון שריפה, even though די original פירכא איז נישט נוגע, אבער מהאי קושיא לא נדונה פון די לעצטע קשיא קענסטו נישט ארויסדרייען, ממילא קען איך נישט ארויסלערנען אז אם אמו פון א גזירה שווה פון אם חמותו, again בלייבט די הלכה אז אם אמו איז אסור נאר מדרבנן, מן התורה גייט עס זיין מותר. כ'וויל גיין אביסל ווייטער if you don't mind, אבער פארדעם א קורצע זאך. מ'האט דא גערעדט וועגן סקילה. פארשטיינערן אז there's different types of סקילה. So אין ספר נוטרי ברכה ברענגט ער אז ס'געווען א בית מדרש הר ציון אין ירושלים, איז געווען דארטן א איד ער געהייסן ר' שמעון, ער זאגט ער איז דארטן אז געווען גאר א פשוט'ער מענטש, אבער סוכות ווען יעדער געזעצן אינדרויסן האט מען געקענט הערן וויאזוי זיין בענטשן איז something special, something out of this world, ס'איז געווען א פלא'דיגע זאך, ס'איז געווען עפעס א רבי'שע בענטשן, גאר א א מהודר'דיגע בענטשן, א אויסגערעכנטע בענטשן, און דער איד, עס איז נישט געווען parallel, עס האט נישט געשטימט according to the design of דעם מענטש. איז איין טאג איז דער בעל מחבר שרייבט אז ער איז צוגעגאנגען מיט זיין חבר, ער הייסט רבי יוסף זייבאלד, זיין חבר האט געהייסן רבי שמעון פאלאקמאן. זיי זענען צוגעגאנגען צו דער איד ער זאל זיי זאגן, יש דברים בגו, there's something, a story over here, tell me what's going on מיט דיין ברכת המזון. האט ער געזאגט ער איז געווען א קינד, זיי האבן געוואוינט אין די שטאט לובלין. דער רב פון די שטאט ר' מאיר שפירא איז געקומען אמאל פארהערן אין חדר, היות זיי האבן געקענט גוט, האט ר' מאיר געזאגט איך גיי געבן א מתנה פאר א גאנץ לעבן, און you'll cherish it, use it, חזר עס און עס הנאה האבן דערפון. האט ער מיט זיי געלערנט די באר היטב, שטייט אזוי, I'm quoting, מי די מי שמברך, anybody וואס בענטשט ברכת המזון בכוונה, מילה במילה, יהיה מזונותיו מצויין לו בריווח ובכבוד כל ימיו, און ער ענדיגט צו, וינצל מאף ומקצף. און ער לייגט צו ווייטער אז ס'דא וואס זאגן א רמז אויף דעם אז אין גאנץ בענטשן, זאגט ער באר היטב, איז נישטא קיין ענדע פיי. מרמז זיין אזוי, מ'בענטשט אזוי ווי ס'דארף זיין, די אף וקצף איז not applicable, סימן קפ"ה, מ'קען עס נאכקוקן, you can see it. על כל פנים ער האט דעמאלס מקבל געווען אז כל ימי חייו גייט ער זיין careful מיט דעם, און האט אזוי ביז די מלחמה האט ער אלע יארן געבענטשט ממש ערליך אזוי ווי ס'דארף צו זיין. ס'איז אדורך אפאר יאר, און די מלחמה האט אויסגעבראכן, ער איז אנגעקומען קיין אוישוויץ, ער שטייט דארט אין די שורה אין די ביי די סעלעקציע, דער איד, און he was shivering away, ער איז געווען א יונגער בחור, ער האט געציטערט, ס'איז אים געלעגן א פחד, ער האט זיך נישט געקענט בארואיגן, די איד וואס שטייט אין front פון אים זאגט אים listen, איך בין by profession בין איך א cook, אדער ווי מ'רופט עס היינט א culinary artist, און איך גיי זאגן פאר די נאצי that this is my business, און דו ביסט מיין helper, און ממילא it'll be א, מ'וועט זיך דרייען אין די קאך, עט זיין אביסל גרינגער, מ'וועט זיין plenty צו עסן. האט ער פארשטאנען אז ס'איז אלץ אין זכות פון די ברכת המזון, און שוין, ער האט מסכים געווען, ער איז אהין געגאנגען און ס'איז געלונגען, די joke איז געלונגען, און ער איז דארט געווען. ער האט מקבל געווען ווייטער די בענטשן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, so much so אז טאמער האט ער געוואוסט אז for whatever reason ער גייט נישט קענען בענטשן אזוי ווי ס'דארף צו זיין האט ער זיך נישט געוואשן צו די סעודה, האט ער נישט געגעסן קיין ברויט יענעם טאג. איין טאג איז געווען א inspection, דער נאצי האט געזען ווי די צוויי, דער בחור'ל איז נישט אזוי אויסגעדארט און ער דרייט זיך דא ביי די עסן, האט אים געהייסן ארויסקומען אינדרויסן, ער געט אים א האמער, עס איז געווען אייז הארט די ערד, ער זאגט אים איך געב דיך 2 שעה, גראב דא א גריב 2 מעטער ביי 2 מעטער, טיף 2 מעטער, טאמער עס האט דיר געלונגען קענסטו צוריק גיין צו די דזשאב inside, טאמער נישט, טו זיין די קבר, איך מיין עס איז נישט קיין פראבלעם, די קבר איז גרייט, you know, we'll make use of it, whatever you do, דאס וועט זיין די קבר. אבער במציאות איז נישט געווען שייך מיט אזא האמער, מיט אזא קאלטע weather מיט אזא סארט ערד צו קענען גראבן. האט אויפגעהויבן די אויגן צום הימל, אזוי דערציילט אלס דער איד וואס אין ירושלים. ער זאגט, דער רבי האט צוגעזאגט אז בזכות ברכת המזון וועט מען געראטעוועט ווערן מאף. ווייז אונז, show us וויאזוי ס'ארבעט. פיין, עס גייט אדורך אפאר מינוט, פארט אדורך א truck מיט German soldiers, און מרוב שנאה האבן זיי אראפגעווארפן whatever זיי האבן געהאט דארטן. האט מען פארשטיינערט דארטן מיט potatoes, מיט ציבל, מיט carrots, מיט peppers, אלע סארט vegetables, ס'איז געווארן טאקע א שיינע בארג, אבער ער האט נאך א דזשאב צו טון, ער האט שוין וואס צו עסן, but his life is still hanging out here. גייט אדורך נאך אפאר מינוט, קומט אן א גרופע פוילישע ארבעטארעס אויף א truck, און זיי זעען די אלע פירות, האבן זיי פארשטאנען אז מסתמא פארקויפט ער די vegetables, פרעגט זיי וויפיל ווילסטו, זאגט ער איך וועל מאכן א deal מיט ענק, קומט אריין א בליץ אין קאפ פון הימל, גראבסט מיך דא א גריב two meters by two meters, יעצט קענסטו נעמען די גאנצע זאק. באליידיגט! זיי האבן געהאט די tools, זיי האבן געהאט די shovels, they had everything within a couple of minutes, די גאנצע זאך געווען מסודר, ארלעדיגט, ער האט אפגעאטעמט. נאך אפאר מינוט קומט אן דער נאצי, ער געבט א קוק, און ער קוקט אויף די לאך, ער קוקט אויף אים, ער קוקט אויף די לאך, און ער קריצט די ציין, ער זאגט, ענק אידן, ענקער גאט היט ענק. דער גאט היט ענק! בלית ברירה האט אים צוריק געשטעלט צוריק אין דזשאב, און פון דעמאלטס און ווייטער האט ער ווייטער געבענטשט אזוי ווי ס'דארף צו זיין. so איך האב ארויסגענומען א חיזוק דערפון, עס איז דא מענטשן וואס בענטשן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ס'איז דא מענטשן וואס נישט, but we could all use improvement, so לאמיר נישט פארשטיינערט ווערן, לאמיר פארשטיינערט ווערן מיט ברכות און אלע השפעות. so די גמרא האט געברענגט א דרש, פארוואס דרש'נט איך נישט די גזירה שווה פון די זיינע קרובים צו אירע קרובים, לויט ווי אביי האט מסביר געווען, ס'וועט אויסקומען אז אם אמו וועט זיין אסור מן התורה. now, פרעגט יעצט די גמרא, פארוואס לערן איך נישט ארויס א אנדערע איסור פון א גזירה שווה? אפשר זאל מען נעמען די גזירה שווה one step further, און זאגן, אי מה היא, אזוי ווי ביי די קרובים פון די מאן, כלתו אסירה, זיין שניר איז אסור, יא, עס שטייט אין פסוק, די פסוק גייט אן אפילו ווען דער זון איז שוין געשטארבן אדער דער זון האט גע'גט די פרוי, אף היא, אזוי אויך ביי די קרובים פון די פרוי, כלתה, די פרוי פון זיין, פון איר זון, וואס איז געבוירן געווארן פון א צווייטע מאן, אסירה וואלט אויך געדארפט זיין אסור, אזוי ווי די גזירה שווה גלייך צו זיינע קרובים צו אירע קרובים, ס'דארף דאך גיין ביידע וועגן, זאלן אירע קרובים ארויסלערנען פון זיינע קרובים, אז איר קרובים זאלן זיין אסור, עס טרעפט מען נישט קיין איסור אין די תורה וואלט מען געדארפט ארויסלערנען פון זיינע קרובים, אבער די הלכה איז אז ס'מותר פאר א מענטש חתונה צו האבן מיט די שניר פון זיין ווייב נאכדעם וואס די זון איז געשטארבן אדער האט זי גע'גט, פארוואס זאל, נישט נאר ס'איז נישט אסור, ס'איז מותר לכתחילה, אפילו הלכה בזמנינו היום מעג מען חתונה האבן מיט די ווייב'ס שניר'ס, ווייב'ס טאכטער'ס, די ווייב'ס זון'ס ווייב. correct. אמר אביי אמר קרא ווייל שטייט אין פסוק לגבי די שניר, אשת בנך היא, משום אשת בנך אתה מחייבו, וועגן דיין זון'ס ווייב איז אתה חייב, אי אתה מחייבו משום אשת בנה. so די איסור גייט נאר אן ביי דיין זון, היא, דווקא אים, און מ'קען עס נישט נעמען צו די next level צו די זון פון דיין ווייב. Yes. Yeah, but the shnir is, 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 is his relative because any of her kids is his own kid. No, it doesn't have to be. It could be from a previous marriage. His own shnir. דאמאלס איז עפעס אנדערש, דאס שטייט אין די תורה. שטייט אין די תורה. אבער זיין ווייב איז נישט. איז גוט געזעצט, ווייל all those generations have no שייכות. דאס איז דאך איר טאכטער איז אסור. If you have a divorce. איר טאכטער איז אסור פאר אים. That's the חידוש. אמת? רבא אמר, רבא זאגט א צווייטע תירוץ, בין ל, ס'גייט זיין זייער similar צו די פריערדיגע גמרא. בין למאן דאמר דון מינה מינה, סיי טאמער דו גייסט ארויס און לערנען אלע פרטים, די הלכה אליינס מיט די פרטים, און בין למאן דאמר דון מינה ואוקי באתרא, לא אתיא, קען איך נישט ארויסלערנען די איסור פון די שניר פון די ווייב, אלס די גזירה שווה פון זיין שניר. פארוואס? למאן דאמר דון מינה מינה, גיי איך זאגן מה היא, אזוי ווי ביי די קרובים פון די מאן, כלתו אסירה, זיין שניר איז אסור, אף היא נמי, אזוי אויך די קרובים פון די פרוי, כלתה אסירה גייט אויך זיין אסור פאר אים, איר שניר גייט זיין אסור פאר אים, ומינה, כ'גיי ארויסלערנען די פרטים, אז מה היא, אזוי ווי ביי די שניר, זיין שניר, איז בסקילה די עונש בסקילה טאמער ער וואוינט יא מיט זיין שניר, אף היא נמי די שניר פון זיין ווייב איז אויך בסקילה. ווייל דער לימוד וועט נישט ארבעטן, ווייל למאן דאמר סקילה חמירא, לויט די שיטה וואס האלט אז סקילה איז הארבער פון שריפה, איכא למיפרך קען איך עס אפפרעגן, ווייל מה להו, אזוי ווי ביי די קרובים, די תורה האט מחמיר געווען ביי זיינע קרובים צו אסר'ן זיין שניר, גיי איך זאגן ווייל זיינע קרובים זענען זייער הארב, to prove it, שכן אמו בסקילה, זיין מאמע, ווען ער וואוינט מיט זיין מאמע איז א איסור סקילה. טאמער גייסטו זאגן בהיא, ביי די קרובים פון די פרוי וואס איז ליידער, שאמה איז בשריפה, which איז א ליידער עונש ווי סקילה, אויב אזוי האט די תורה אפשר נישט מחמיר געווען אז איר שניר זאל זיין אסור פאר אים. ועוד, אפילו אויב דו גייסט מקבל זיין די עיקר דרשה און זאגן אז די שניר פון די פרוי איז אסור, וויאזוי גייסטו גיין צו די next step אז ס'דא א עונש סקילה ביי זיין שניר, בתו בשריפה, זיין טאכט, איר טאכטער אליינס, די ווייב'ס טאכטער, איז די עונש שריפה, ס'שטייט אזוי אין די משנה, וכלתה, איר שניר, which is one step further, זאל זיין בסקילה, וואס איז הארבער, ס'קען נישט זיין, it doesn't make sense, אונז ווייסט מען וואס נענטער איז הארבער. זאגט די גמרא דאס איז נישט אזוי שווער, ווייל הוא בעצמו יוכיח אז דאך ווייזט ביי זיינע קרובים אז ס'דא אזא יסוד, דבתו זיין אייגענע טאכטער בשריפה איז מיט די ליידער עונש, וכלתו מיט זיין שניר וואס איז א step further איז בסקילה, so זעה איך ס'דא אזא זאך אז אמאל א זאך וואס איז ווייטער קען האבן א הארבערע עונש, even though די שניר איז ווייטער ווי זיין טאכטער, אויב אזוי איז נישט אזוי שווער צו זאגן אז דער חילוק זאל זיין ביי קרובת אשתו די חילוק צווישן זיין איר טאכטער מיט איר שניר. אלא אבער לכאורה נאך אלץ שווער, מה היא, אזוי ווי ביי די קרובים פון די מאן, לא חלקת בו האסטו נישט געמאכט קיין חילוק בין אמו צווישן זיין מאמע לכלתו צו זיין שניר און ביידע די עונש סקילה, אף היא אזוי אויך ביי די קרובים פון די פרוי, לא תחלוק בה זאל מען נישט מאכן א חילוק בין אמה צווישן איר מאמע לכלתה צו איר שניר, און אזוי ווי ביי איר מאמע, דאס הייסט זיין שוויגער, איז בשריפה, וואלט די שניר אויך געדארפט זיין מיט שריפה, נישט אזוי ווי עס קומט אויס פון דער לימוד אז די שניר גייט זיין מיט סקילה ווייל ער לערנט עס ארויס פון זיין שניר. נאר למאן דאמר שריפה חמירא, לויט דעם וואס האלט אז שריפה איז הארבער ווי סקילה, even though די ערשטע פירכא איז נישט שווער, אבער מהאי קושיא לא נידונין, די לעצטע קשיא קענסטו נישט קענסטו נישט פטור ווערן, דורך די גזירה שווה צוצוגלייכן די עונש as well. קומט אויס איך קען נישט דרש'נען די גזירה שווה לויט די regular כללים און ממילא קען איך נישט דרש'נען די כלל צו אסר'ן די שניר פון די ווייב. נאר למאן דאמר דון מינה ואוקי באתרא, מה היא, וואס גייט זיין אזוי, מה היא, אזוי ווי ביי די קרובים פון די מאן, דאס הייסט, כלתו, זיין שניר, אסירה איז אסור, אף היא, אזוי אויך די קרובים פון די פרוי, כלתה, איר שניר, אסירה גייט זיין אסור פאר די מאן. ואוקי באתרא, איך גיי עס אוועקשטעלן based אויף די יעצטיגע, נאר דאס גיי איך נישט ארויסלערנען די פרטי פרטים, התם הוא דבסקילה דווקא ביי די פאל ביי די מלמד ביי זיין שניר איז טאקע סקילה, אבל הכא ביי די ווייב'ס שניר גייט זיין בשריפה, כדאשכחן אזוי ווי מען טרעפט באמה ביי די שוויגער וואס איז די ווייב'ס קרובים אזוי ווי איר אליינס, but למאן דאמר סקילה חמירא אז סקילה איז הארבער פון שריפה איכא למיפרך קען איך עס אפפרעגן, מה לי, ווייסט פארוואס ביי אים ביי די תורה מחמיר געווען ביי זיין שניר, ווייל זיינע קרובים זענען הארבער שכן אמו בסקילה, אזוי זיין אייגענע מאמע איז אויך סקילה וואס איז הארב, תאמר בהיא, מה שאין כן ביי זיין פרוי, צו אסר'ן איר שניר, זיי זענען א lower bracket, און זעהן מיר אז שאמה בשריפה, איר מאמע, די ווייב'ס מאמע איז בשריפה which איז א lower, א לייטער עונש, אויב אזוי, דאס זאגט אז מ'גייט מחמיר זיין לגבי די שניר. ועוד, אפילו אויב דו גייסט accept ן די עיקר דרשה לגבי די איסור, אבער די עונש, אז דו שטעלסט אוועק מעמיד אותו במקומו און זאגן אז איך לערן ארויס די עונש פון די ווייב'ס שניר פון די שוויגער, קען איך לכאורה דרש'נען אויף א אנדערע אופן, ווייל מה היא, אזוי ווי ביי זיינע קרובים, חלקת בו, האסטו געמאכט א חילוק בין בתו לכלתו, די עונש פאר די טאכטער איז שריפה which is lighter, די עונש פאר זיין שניר איז די הארבערע סקילה, אף היא, אזוי אויך ביי די קרובים פון די פרוי, תחלוק בו זאל מען מאכן א חילוק בין בתה לכלתה און זאגן אז די עונש פאר די שניר פון די ווייב זאל זיין הארבער מער פון די טאכטער פון די ווייב, און היות בת אשתו איז בשריפה זאל די שניר זיין בסקילה וואס איז הארבער. און היות איך האב צוויי מעגליכקייטן, איך קען נישט מכריע זיין וויאזוי עס איז דרש'ן, איך קען דאך שטופן יעדע איינס צו א צווייטע וועג, זאגט רבא, ולמאן דאמר נמי שריפה חמירא, לויט די שיטה וואס האלט אז שריפה איז הארבער פון סקילה, even though די ערשטע קשיא איז נישט נוגע, מאי האי קושיא לא נידונא פון די לעצטע קשיא קען איך עס נישט דרש'נען, so ממילא קען איך נישט נוצן די גזירה שווה ווייל איך קען נישט מכריע זיין which way to go, קומט אויס כלת אשתו גייט זיין מותר לכתחילה, זיין ווייב'ס שניג מעג ער יא חתונה האבן. מען קוקט אין די פרשה זעט מען א אינטערעסאנטע זאך, די פרשה הייבט אן די וואך מיט הדלקת הנרות, די מצוה פון הדלקת הנרות, אבער לכאורה איז שווער פארוואס האט די תורה אריין אין זייער אסאך פרטים און פרטי פרטים, דון מינה ומינה אזוי ווי מען האט יעצט געלערנט די פרטי פרטים פון דיני הדלקת הנרות, אונז האבן לעצטע וואך געהאט אזא לאנגע פרשה פון בויען דעם משכן, אלע פרטים גאלד, זילבער און קופער, אלע טייערע זאכן, אבער שטייט עפעס אזוי אויבערפלעכליך, דא האסטו א פרטיות'דיגע מצוה פון די מנורה, און suddenly איז דא א גאנצע פרשה. האט ר' מענדל פוטערפאס געזאגט, הדלקת הנרות איז זייער אנדערש ווי די אנדערע מצוות, די לעצטע וואכעדיגע מצוות זענען א one time, א חד פעמי, א one time קאמפיין, מען גייט בויען די בית מדרש, פארדעם איז אלעמאל דא מענטשן וואס זענען ווארעם און ווילן האבן א חלק דערין, ווילן א גרויסע plaque, אבער ווען ס'קומט צו די אנצינדן די מנורה, it's a every single day, it's a daily grind, maintain ען, טאקע קליינע donations, און מ'באקומט נישט די כבוד וואס מ'באקומט ביי די גרויסע זאכן, דארף מען האבן א גאנצע פרשה מ'זאל פילן ווארעם דערמיט, און יעדער איינער זאל ארויסנעמען לגבי די שיעור וואס ער דארף ארויסנעמען צו געבן donations פאר די גרויסע זאכן, און שוין. On that note, have a wonderful evening, and thank you for listening.